Avesses 3 minuts temp per Ei? Sun mürs ed i maglian sü tuot ils cudeschs. Che fessast? Hey, bun di, la vess ver meis bel museum. Hi. Guarda cosa c'è. Tutta roba. Quels chaplin. Uè, guarda quella serra. Wow, uè. Uè, guarda qua questa camera. Dai. Eins. Guarda. Ciao. Ciao. Ciao, grazie. Uè, adesso si vede la sua camera. Guarda, guarda, modo. Che stai ora? Ma che fas tü qua? Ben ben in la camera. Grazie, tü m'avais mai salvà. Il striun ha mai serrà aint. E co chi fain no? Nossa nossa camera? Nus vain amo chatschà a metter aint. Ma nu mettan aint tai? Na, eu n'he ün'otra idea. Nu pudessan metter aint forsa insatge da merda. Ah, che buna idea! Polizia, polizia, gnü adina qui a Fnà! Els laders sun quia, gnü svelto! Oi, era la polizia! Giù poteva qua scappar! Ningún! Io metto la valisch! Oi, quella camera! Questa è proprio una valisch magica! Ve polizist, ve polizist! Alter quia ston els esser! Bella merda, quel bel messaggi della merda! Io valisch magica, grazie Lorena! Grazie! Questo è proprio fatto bene! Dai!